Sãn-biisi tɩ TV gɛtba, d pʋʋsda ne woto wẽnde a rʋʋsa na bõend lekod la rũndã zũmã wã tɩ na n le pʋɩ ne taaba kibay sẽn be ne moore. D pĩigda rũndã kibaya ne Mouvement pour l'engagement et le réveil citoyen koɛɛ-koɛɛga. Merci. B talla sɛka ne kiba kɩtba la b sɛka ne kiba kɩtba ko zurada yɛa ka tɛgs b sẽn tig sẽn sõode bũmb zãng sẽn tɩ yɩɩda Burkina Faso vɩɩmã sẽn lebga toogo sẽn kẽnd ne tɩ ninsi sẽn daadba sẽn paasd be b ye maana koeesẽ sẽn kẽnd ne yõ-kolgã yelle la d paamda vẽenem sẽn yɩɩd woto ne a beoor zĩ-zãmbelengõ sẽn zĩnd be n kool n pʋɩt nedo. Burkina Faso tẽngã ne gãagã sẽn kẽer ne yõ-koglgã zĩigẽ a yaa bũmb tɩ sul ning yʋʋr sẽn sakde Mouvement pour l'engagement et le réveil citoyen koɛɛ-koɛɛga Merci o rãmba wilgdẽ tɩ yaa rabeemdo. Rẽ n so tɩ bãmb na n bool kiba kɩtbã n na n zẽgs koees buud to-tor n kos nin-buiidã tɩ b yik n sẽbg b sʋk n naag taaba tɩ b zaba ne tãnsoben-soodsã. Mouvement taoor soaba Abdoulaye Yago kõt la vẽenem. Yaa miime tɩ sasa wʋsgɔ rasẽmba masẽn kell n dɩka tõnd tẽngã a paama atak rãmb wʋsgɔ. Yaa rẽ n so tɩ tõnd me yɩ na n wilge tɩ yaa sũ-toog n kõ tõnd fãa lɛ. Tõnd pa sõma ministr burkinda ye, tõnd sõm n yõka taab moment difficile la pʋgẽ n tõog n zab ne nin-wẽnsa, parce que rũndã tõnd sã n yik n welge yaa na n kõ tõnd bɛɛba tɩ b tõog n welg neba. Yaa rẽ n so tɩ tõnd wilgi tɩ tõnd fãa sõm n naaga taaba wala nin-yende tõog n zab ne nin-wẽnsa. Teeda ligda sẽn dogd rasmã botooned tɩ yaa tɩ yaa zu-loees n kõt nin-buiidã. Abdulay Yago kell n kẽngã taoor n na n kose mins ning sẽn geta lebga yelle tɩ b lebg n yik n kẽ tʋʋm pʋgẽ n gilg n ges nin-buiidã sẽn paas ligda to-to wã. Vɩɩmã n yaa sɛɛra. Yaa mim tɩ sasa wʋsgo y sã n kẽ raagã pʋgẽ, yãmb sẽn dag tɩ n da bũmb y ning ne wa kɩr pisi mosã pisoog meng wa tɩ n lebg goam. Yaa rẽ n so tõnd bẽdame n na n kos ministre du Commerce tɩ b modge ket n yi terrain zugu n gɩt prix rãmbã la b wilg nebã prix rãmbã sẽn yaa to-to ninga. B kell n le pa yubgi tɩ na n kose politika zeng raad fãa gill kɛpe tɩ b bas b sẽn tara wã la b naag taaba tɩ b kogl tẽngã rẽ loogr poorẽ b na n tõog n taka taaba. Tẽngã baooda nebã fãa rũndã rũndã yaa wakate ninga tõnd sõm n bas zab vɩɩda, tõnd sõm n bas gom vɩɩda, tõnd sõm n bas kis taaba n tõoge tõnd yaab rãmbã n tõog n bas tõnd ne tẽng to-to ninga b tõog n zãaga sõma tɩ sã n ne politicien sẽn dat b naamã tẽngã sã n ka gõe bãana nam ka ye. Donc b sõma modgame kell n gaa taaba n zabe nin-wẽnsã sã n looge bãmb me mi bãmb sẽn na n pãb taab to-to ninge mosã b naamã poore. B sɛka boto ne kiba kɩtba kell n yɛ wakato tɩ b na n kose tẽngã taoor dãmba tɩ b na n gese tɩ tolsã tõog n pake rẽ. A gomda botooned yaa sẽn pulgdi mins ning sẽn geta Burkina Faso la tẽmsã taabã pak n taar yelle sẽn na yel n t'a ges yel-kãngã. Barka beoorẽ zĩ-zãmbelengõ d milame tɩ seni wã sẽn yaa tʋm-no ninga sẽn geta vota seglg yelle b taoor dãmba yaa sula lagem taaba sul fãa yãka no-rɛɛs tɩ tɩ kẽ sul-kũng pʋgẽ sẽn na yɩl n tõoge n seglg vota b sẽn lugl b loogr poore yaa sula ninsi sẽn tũ bãmb tɩ b yaa b no-rɛɛsba la b gilgda n kaagd n gɛtẽ. Dell rũndã yaa moos soaba bãoogo sẽn yaa rog mika na namse no-rɛɛs ning la b kẽng yã sẽn na yɩl n tẽege n tɩ wilg b sulla la b kos b zɩlem sõngo tɩ nin-kẽem zɩlem sõngo a pɔgda yãaga. D paamda vẽenem b kaagla sẽn yɩ a soaba yibeoogẽ yaa ne sulla taoor soaba Élysée Ouédraogo sẽn yaa seni wã taoor soaba. Nanamsã sẽn be Burkina fãa tõrã seni wã pʋgẽ wã b tara neda b n tʋmde t'a wa naage vota tʋʋm pʋgẽ. Dɩl yaa tɩ la tɩ b sãn wa lugl tɛkãsa bɩ tõnd wa n wa wĩnigd menga tɩ b bãng nebã fãa. Bãmb yãka ned yaa sɩda la rɩlame tɩ b bãng neb nins fãa sẽn lagm be bẽnd tʋʋmã. Tõnd wa me wa kosb me tɩ b sõngd ne teelgo, b sõngd ne leglgo tɩ tõnd tʋʋmdã pʋgẽ bũmb sã n na wa keoose b sã n na tar gomd na n togs tõndo bɩ b togsdo b sãn tar saglga buud fãa sẽn be b sẽn tõe n kõ tõndo tɩ tõnd tʋʋmdã tõog n yɩ sõma. Tõnd kotame tɩ b kõ tõnd sagl kãense. B yeela tõndo tɩ bãmb sẽn date yaa tõnd tɩ nebã fãa b yãkba politik rãmb yãkame n be wẽn-tũudb yãkame. Nanams yãkame b ratame tɩ nebã sẽn yi goabg la rɩtgã fãa wã wa bɩ nebã naag taaba n bas m yaa politique opposition yãkma, m yaa majorité yãkma, bɩ bas rẽ fãa tɩ lagm n naag taaba n tʋme vota na yɩ neer yẽ, vota na tũ taoore wa la laoog n wilga. Élysée Ouedraogo sẽn yaa CENI wã taoor soab koɛɛs la sã n da kelgde masã na n leb n tĩmsa wodg la yaa sẽn kẽed ne arrondissement naasa tɩ paama ro-kẽengã. Ro-kẽengã me yaa wẽn-maage arrondissement wã taoor dãmba sẽn sẽbg b sʋka n kos mairie sẽn tall yãagre tɩ député rãmbã me kẽes b nugu la paam ligd sõs sẽn tar tɩ CFA ligdi 990,69 n tõog n me ro-kãsem-kãngã y ket n paamda vẽenem ne a bureau zãmbilem sẽn zĩnd be n lebg n pɩt ne do pẽn-kũndã wãagr sẽn yɩ la musa. Wogdg arrondissement naasã mairie wa ragenda tara zu-loeese sẽn kẽ neb sẽn na yɩl n tõog n paam roogo n bĩngd b sɛba zugum-beend sẽn leb n le paasde wala marias rãmbã la tiga buud toor-toore ragenda yaa zu-loɛɛga. Rẽ n so tɩ teelg buud toor-toor na n wa a tɩ b na n paam ro-kãsengã sẽn tõe n dee neb 95 pa reb yɩ botoonre bɩ d kelga Anatole Bõn-kũng sẽn yaa arrondissement naasã meera a tɩ b wilgdẽ tɩ Assemblée nationale la leb n paas ne wogdg mairie kãsengã teelgo la bãmb tõog n yãnes rooga. B sẽn wa yãk tõnd tɩ tõnd yaa meera, tõnd gesame tɩ état civil zĩ-kãng yaa zu-loɛɛga. Rẽ n so tɩ tõnd togs conseiller rãmbã tɩ d na n wẽnemda nenga n ges wagdme tɩ tõnd data ro-kãsenga yaa roos na yɩ état a yiibu pipi niveau la tõnd sẽn tʋma pipi niveau zoe yaa 94 million la zaka. Tʋʋm kãng sẽn tʋma a sõnga tõndo tɩ rũnnã sã n yaa mariage rãmba roogã meng tõe n deega neb kobsi la zaka. Yẽnda loogr poore bureau rãmb beebe, salle d'archive rãmb beebe, tɩ inondation sẽn maana a yɩ sabab n mena tõnd sɛba. Rẽ n kɩt tɩ tõnd yetɩ yaa sõma tɩ d maan ro-bedre n tõe n dee wa sɛbã tɩ yʋʋm piiga yʋʋm pisi sɛb tõe n be beene en attendant tɩ tõnd tõog n maan numérisation n sẽgdg yel-bãmb fãa tɩ yaa naana. Tʋʋmda botond la sẽn kell n yɩ sabaabo tɩ b na n bool Assemblée nationale la taoor soaba Alassane Balasa Kande tɩ bãmb na n tũnug beene tõog n pẽgba la b leb le kẽng taoore n kos conseiller rãmbã fãa yel-kɛpɛ tɩ b tõog n zã roogã neere. Tõnd waame d yẽndame d sũur yaa noogo tõnd na n pẽga maire Anatole Bõn-kũngu, n pẽga la d pẽg conseiller municipaux rãmbã, la d pẽg wagdg maire naabã sõore ne bãmb sẽn yãk yam yãk ninga n na n wa ne tʋʋm kãngã wã. Dẽn d kotame tɩ nin-buiidã bãng roogã zãabo, nin-buiidã bãnge tɩ roog ninga sẽn me wã yaa bãmb tʋʋlg la sẽn me roogã. Roogã sẽn yik ligd tõnd CFA wã 946. Armand Pierre be wẽnd sẽn yaa wogdg commune de maire wilgame tɩ yaa kosg buud toor-toore la samdb sẽn deege n na n yaood bilf bilfu la b sẽn tõog n paam doogã t'a yãnesã. Ra tɩ yeelame tɩ bãmb wa n gesame n maan projet wã tɩ la tõogã ra ka wʋsg ye. Tõnd mairie wã central la tõnd sõng-b lame ne tõnd tõogo tɩ b me tɩ yʋʋm fãa bãmb me wẽnda pʋga bãmb na n yãkd bilf bilfu n lebdẽ tɩ le sõng arrondissement to. Donc tʋmda neer wʋsgo yãmb meng gesame tõnd bõoda wẽn tɩ Wẽnnaam zilg b laafɩ la b modge n ges roogã yelle tɩ roogã b zãag sõma t'a ra sãam ye tɩ yaa nin-buiidã fãa roog. Arrondissement naasã mairie wame wilgame tɩ bãmb na n sẽbga b sʋka n tõog n lebs ligd ninga b sẽn yãk tɩ b na n me roogã botoonrã la rũndã zugã botoonrã bãmb zoe n tol n lebsa ligd sẽn yik tõnd CFA wã 90 botoonre n na n gũud b sẽn na n paas sẽn kella. Masã na n gãnga tẽnga tɩ yaa Tchad la Senegal sogla na n tĩmsi tɩ Tchad na-kʋdga Hissène Habré sẽn maan kaalem yaa talata sẽn loog bãngẽ tɩ b solg b la Senegal sʋʋga sẽn kẽed neb solgra tak tɩ m take lib-lib taaba yia wʋsgo sẽn kẽed ne zĩig ninga b sẽn na n solgba tɩ Senegal b sẽn da be be wã yaa sẽn kẽed ne b sẽn kao bʋʋdo n dɩk sɩbgr sẽn yaa yõod tɛka roogo n taasba la b ra be Senegal n deegd b sɩbgra la wakat kõ me la b maan kaalem Senegal sʋʋga la baasgo tẽmsã yiibã tao dãmb sẽn kẽ yẽsgo bãngẽ tɩ yaa Senegal la b solgba tɩ Tchad b tẽngã wã menga wilgame tɩ b sã n na n deegba n solg beenre bãngẽ tɩ b pa na n paam waoor bu to-to b sẽn da segde waoogba ye bõe yĩng tɩ Tchad rãmb rɩk na-kẽnd kõense yaa sẽn na n yɩl n tõoge n tẽeg la b waooge b lam ninsi sẽn maan b kaalem neb sẽn na maane neb tus kobs naase b sẽn kʋ b naamã rɩɩb wakata. D na n yia Tchad sʋʋga n tĩims sã yaa ne yĩn-wɩsgrã wã masã tɩ yaa sẽn kẽed ne bal la tãn wags taaba. Wilgame tɩ tirage au sort b maana lame équipe gãnda nins sẽn na n tɩɩg b taaba lebga bɛl la vẽnse ned kam sõma segla masã n tɩ yeka tõod n taaga yaa ne a Yasin Saoodgo. Yaa Istanbul, Grèce soolmẽ wã la tirage au sort sẽn kẽer ne Ligue des champions européenne zĩnd yaa rũndã raara uta kiuurã sẽn 19. Yaa tɩ bãng tɩ tirage pʋga d yẽtame tɩ club bɛd-bɛda n na n le yek taaba tɩ sɩd yɩ gesr menga. Groupe A wã zĩigẽ, yaa tɩ bãng tɩ Manchester City, Paris Saint-Germain, Leipzig ne FC Bruges bãmb na n tɩɩga taaba. Groupe B wã zĩigẽ, Atlético Madrid, Liverpool, Porto ne AC Milan bãmb me na n tɩɩga taaba. Groupe C wã, Sporting Portugal, Dortmund, Ajax ne Besiktas tẽoda ne taaba. Inter de Milan, Real Madrid, Shakhtar Donetsk sẽn yaa Frank Lassina Traoré clubã n zẽk n paas ne Sheriff Tiraspol bãmb me na n tɩɩga taaba. Groupe E wã zĩigẽ, d neeme tɩ Bayern Munich ne Barcelone sẽn da zoe n tee taab sẽn looge n zẽk n paas ne Benfica, Dynamo Kiev na n le yɩ vẽenega. Groupe F wã, Villarreal, Manchester United, Atalanta ne Young Boys bãmb me na n tɩɩga taaba. Sẽn wa n na n tog n page, yaa tɩ bãng tɩ club ninga sẽn da rɩka coupe ninga b sẽn boond tɩ tʋb bɛda ra tɩ tɩ Ligue des champions wã gãn-daoogã, Chelsea, Juventus, Zenit Saint-Pétersbourg n zẽk n paas ne Malmö bãmb me na n tɩɩga taaba. Yaa tɩ tẽ yãmb tɩ bãnge tɩ Ligue des champions wã sɩngre a na n yɛɛ sã ne septembre kiuurã sẽn 14 sẽn wate. La finale la masã yẽnda na n tẽ wã me wã kiuurã sẽn 14 yʋʋm 321. Barka Yasinta Saoodgo. Yaa ne yĩmsg la kibay la na n pʋʋs taaba la le kõ taaba sɛka wakat sẽn wa tɩ kibay sẽn be tɩ le rɩke n dɩ taasẽ sẽn na n kɩl fal yõkda na n wẽnd sɛɛga ninsaal pãng paoodame b roose n kõdo n mina.